Dewa pun Yang Mulia Prabu. Sebelum hamba menjawab semua pertanyaan Yang Mulia Prabu, tentu sekali hamba minta maaf, beribu, beribu maaf Yang Mulia. Selama hamba tersinta di bawah pimpinan Yang Mulia Prabu, tentu sekali hamba tidak pernah merasa kekurangan maupun kecewa Yang Mulia. Begitu pula selama Sang Prabu meninggalkan istana, kita semua di sini tidak ada yang merasa kekurangan, melainkan cukup dengan aman Yang Mulia. Baik. Terima kasih semua jawabannya. Terima kasih kembali Yang Mulia. Kepadamu, Tumenggung Alas Roban. Apa Gusti Prabu Yang Mulia? Mungkin ada sesuatu yang ingin kamu usulkan terhadapku, silakan. Sebelum hamba melaporkan sesuatu, Gusti Prabu Yang Mulia. Aku tidak ingin laporan. Yang ingin aku dengarkan dari kamu adalah usulan. Karena di bawahmu para prajurit-prajurit muda itu adalah tanggung jawabmu yang baru masuk ke kalangan istana. Baik, Gusti Prabu Yang Mulia. Sebelum kita berlanjut, apakah kita menyediakan salah satu persiapan di kerajaan ini, Gusti Prabu Yang Mulia? Hanya itu? Apa Gusti Prabu Yang Mulia? Baik. Dan kamu Kidang Pelangkas. Semua para penggawa dan para prajurit pilihan berada dalam tanggung jawabmu, sehingga kamu bergelar Mangku Negara. Jadi, pertahanan negara adalah tanggung jawabmu. Itulah gelarmu Mangku Negara, karena semua para pejabat istana ada dalam kendali. Silakan katakan. Apa Yang Mulia? Semua bawahanku, aku sudah atur semua, Yang Mulia. Tetapi kalau ada masalah di belakang, di belakang hamba, aku akan bertanggung jawab semuanya. Semuanya aku akan bertanggung jawab kalau ada kesalahan di bawahan saya maupun di atasan saya, Gusti Prabu. Baik, hanya itu. Demikian, Gusti Prabu. Dan adikku Raden Jaya Prana. Apa kata Prabu? Kalau misalnya Kakang Prabumu ini Jagatnata sudah tidak ada lagi atau tuan meninggal, maka Dindalah yang akan menggantikan kedudukanku di istana Pajarakan. Jadi, apakah kamu, Raden Jaya Prana, sudah belajar tentang ilmu-ilmu kenegaraan? Iya, Kanda Prabu. Coba. Coba sudah belajar, Kanda Prabu. Bagus. Karena lambat laun, Dinda Jaya Prana akan menggantikan kakangmu di sini. Jadi baik-baiklah. Kuncinya satu, baik-baiklah sama rakyat. Itu saja. Penuhi kebutuhan mereka dan adil terhadap mereka. Baik, Kanda Prabu. Akan tetapi sebelum istriku hadir di sini, Dinda Jaya Prana, apakah kira-kira yang paling tepat kita lakukan sekarang? Begini, Kanda Prabu. Bagaimana kalau Kanda Prabu untuk mengadakan hiburan di sini, Kanda Prabu? Silakan Dinda yang tentukan. Hamba Raden. Bagaimana kalau kami ditugaskan untuk menghibur di sini? Apakah Raden? Tentu dengan sungguh-sungguh butuh hiburan. Akan berada cerita ini, Raden. Silakan saja, Paman. Ini sungguh-sungguh aku menyuruh kamu, Paman. Kalau memang begitu, saya mohon terima apa adanya, Raden. Silakan, Paman. Aku akan terima apa adanya, Paman. Terima kasih, Paman. Aku merasa sangat bahagia sekali. Bagaimana Kakak Prabu? Apakah Kakak Prabu merasa bahagia dengan hiburan ini, Kakak? Belum, aku belum puas, Indra Jayaprana. Akan tetapi, kenapa kakakmu, Dewi Rangkasari, belum hadir di sini, Dinda? Ke mana dia? Mungkin kakak ipar sedang bersiap-siap, Kakak Prabu. Jadi begini, Sehingga aku kumpulkan kalian semua di sini. Karena tadi aku belum membukanya. Sebenarnya berat rasanya untuk mengatakan ini. Bagaimana? Sudah 15 tahun pernikahanku dengan Dewi Rangkasari. Akan tetapi sampai saat ini sudah mau masuk ke 16 tahun. Dia juga belum bisa hamil. Nah, menurut kalian, apakah pantas seorang raja tidak akan mempunyai keturunan? Bagaimana pendapat? Bagaimana? Aku sudah tidak tahu bakal. Sebenarnya, aku malu mengatakan ini kepada kalian semua. Tapi setelah aku pikir-pikir, kalau seandainya aku akan menikah lagi, apa kalian semua setuju? Bagaimana, Bapak? Bagaimana pendapat Kakang Prabu, Bapak? Apa yang dimaksud? Dan kepada Prabu, sebelum saya mengutarakan kata-kata saya, terlebih dahulu saya minta maaf, beribu maaf, Gusti Prabu, bahwa kehidupan kita yang menduduki kerajaan ini tidak pantas kalau memang Gusti Prabu tidak punya keturunan. Dan menurut hamba, tentunya Gusti Prabu harus mencari pasangan yang lain. Begitu Gusti Prabu yang mulia. Jadi itu pendapatmu? Saya bilang Gusti Prabu yang mulia. Semua seperti itu pendapatnya? Iya, Kakang Prabu. Sambil aku berpikir, coba silakan mungkin Dinda Jayaprana sekarang lakukan sesuatu supaya kakangmu lebih tenang lagi, silakan. Baik, Kakang. Oh, Kakang Prabu bahagia. Aku akan lakukan apa saja, Kakang Prabu. Aku makin sedih mendengar sayur-sayur lagumu, Dede. Jadi aku teringat akan almarhum dari Ayahanda Prabu dan juga Bunda Ratu yang sekarang sudah tidak menemani kita lagi. Hanya kita berdua, Dede. Tapi sudahlah, kita tidak perlu sedih dalam semuanya itu. Baik. Dinda Dewi Rangkasari. Hamba, Kanda Prabu. Dari mana saja kamu? Hah? Kok baru hadir di sini? Hamba ketiduran, Kanda Prabu. Kamu ketiduran? Iya, Kanda Prabu. Kok bisa-bisanya? Tidur terus ya? Ampunkan hamba, Kanda Prabu. Karena hamba kurang sehat, Kanda Prabu. Kamu kurang sehat. Benar, kurang sehat. Benar, Kanda Prabu. Eh, Bibi, sini. Ayah. Hai. Awak pengasuh. Aduh, tuli betul kamu. Hei. Sini. Sini, sini. Ampure, Ji, panjang tadi, ya. Kita kudu si cewek deh mudi. Begini. Unas. Silakan. Katanya Gusti Putrimu saat ini lagi tidak enak badan. Oh. Coba kamu cek atau kamu bibi. Kamu pernah mengandung, Bi? Iya. Sini, sini, sini. Ampure, Haji. Ini panjang haji ada hamil di luar kandungan. Sini. Sini. Arah sana depan. Aneh. Eh. Cepet teh. Cepet kamu aja. Nah. Ampure. Menurut kamu pantas nggak dia berpakaian seperti ini? Iya, wah. Dua dengan secara pendidikan agama, dia ngundang nafsu birahi panjak gitu. Dia utang ini boleh dosa banda doang satu kali. Nah, itu dia. Jadi, Bibi, karena sekarang kodrat kamu, aku laki-laki apa perempuan? Tapi ya sudah, sekarang kamu perempuan. Ampure dan bukan sampun dia ngatur, dia hamil di luar rahim. Coba lihat. Wah, nyangkrik gitu sebagai orang. Ya. Oke, mereka dari sana. Dari lentuk tubuhmu semuanya kelihatan. Sedikit pun tidak ada yang tidak kelihatan. Semuanya kelihatan. Jadi sangat tidak pantas perempuan akan berpakaian seperti ini. Yang anggota tubuhnya semua kelihatan oleh laki-laki. Pakai kerudung, tapi coba kamu perhatikan. Kayak kamu ini. Semuanya itu adalah mengundang birahi laki-laki ketika kamu dipandang. Jadi, sebagai seorang wanita, cobalah malu, belajar malu kepada dirimu sendiri dulu, baru kepada orang lain. Pada dirimu sendiri saja kamu tidak bisa malu, apalagi kepada penciptamu. Banyak sekarang contohnya. Ini kayak kamu berpakaian tapi telanjang. Ampure Datu Kaji, tiang usul sekeceq niki. Kanggo Datu Kaji dah. Semangat. Nggih. Yen kan dia jari mangkin saq nine maupun mame, yen lalo sekolah setil bejilbab, bemeci, bererok, sarung inu, bengkok ketat, laguq bareh dengan dait jembatan palem, tamaq di jilbab nike ke dalem tas, saq mame menu endah, sepuq, copoq ke dalem tangkong, ora nike kejadian, dait hijrah paloh. Iya, iya, Bapak. Jadi ingatlah, Bibi, ya. Kamu harus sopan pada dirimu sendiri agar orang bisa menghargaimu, ya. Dan kelak yang akan bertanggung jawab kepada anak-anaknya adalah kita sebagai orang tua. Jangan kalian bangga melihat anak-anak mudamu atau putra dan putrimu akan keluar bersama pacarnya, tapi apa yang akan mereka lakukan di luar sana? Terus berbahagia baik ini. Ya, sudah. Sana. Awan. Jadi, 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 jadi. Coba kamu lihat, karena kamu sekaligus abdi. Nah, nah, jadi jalan sedikit, apa? Jadi jalan, jalan diri dia. Kamu juga bisa menjadi tabib istana. Coba kamu lihat tanda-tanda dari istriku Dewi Rangkasari. Karena katanya dia sakit, kurang sehat. Coba kamu lihat. Oh, nah, Datuk Kaji. Lamun penilaian Datuk Kaji niki, Datuk Kaji, maraq-maraq. Ndeq dia salah rue niki. Maraq-maraq rue, wah. Sepalang jelo ngiram niki. Apa? Wah, ngiram rue betian. Apa mungkin? Nggih. Yo, sareng takdir Allah Taala. Cek kamu bengaq, kita banyak jalani. Aku tetep bareng, aku zaman protokol pelinggih, kuasa. Pakai protokol kesehatan laguq tadi doang, madu. Pelinggih, dia madu ikan. Paman. Ya. Baik. Untuk mengingat itu, Ya, memang aku tidak pakai. Oh, benar. Aku memang tidak pakai masker, Paman. Iya, benar, benar, benar. Tapi aku selalu menguatkan diriku kepada Yang Maha Kuasa. Itu maskerku, Paman. Oh, maraq nike tentu lalo. Ndeq salah maraq nike. Tetapi kan, oh, harus jaga jarak, harus memakai protokol kesehatan. Maraq nike, panjang nike, bejilbab, mantap. Ndeq kan ndeq salah apa-apa, nganjeng, rodok. Nike satu taoq, nike, ampure, kira-kira. Baik. Kita usah bahas itu. Jadi, sini. Pamit, pamit tadi. Coba kamu sini. Sini, bukan saya. Selama ini kamu kan yang bersama Gusti Putrimu setiap hari, bahkan bertahun-tahun sudah. Bagaimana keadaannya dia? Kamu pernah hamil? Hah? Katanya kamu punya suami. Udah hamil? Coba kamu lihat bagaimana Gustimu? Apakah memang ada tanda-tanda dia hamil? Tentu saja, Gusti Prabu. Dia sudah hamil, sudah 1 minggu, Gusti Prabu. Satu. Ndeq satu, panjang tadi nike. Oh, harap nike kedue saq maraq lebih paham pade sejenis perempuan nike. Dia tahu. Tapi, Paman. Ya, tadi, tadi. Baru 1 minggu usia kehamilannya. Iya. Sementara aku baru pulang 2 minggu. Ya, lepas kampung barang salah duluan. Bagus sekarang dengan nyangkret. Apa katamu, Paman? Oh, dia mau Kamu jangan kurang ajar ya, Paman. Jangan fitnah aku, Paman. Datu Putri, ampure tiang, aku kampung ya, nyangkret ala nike, dah. Maafkan hamba, Kanda Prabu. Kata-katanya itu tidak benar, Kanda Prabu. Tapi aku belum yakin ini. Ya, kan araq zaman mangkin, araq aran, kita periksa, coba, jawaban kesepek. Iya, kan, masih belum berdiam, kesepek. Kamu dengan ini, aku namanya. Bunda Jayaprana, sini. Jadi, jauh ke posyandu. Apa kata Prabowo? Selama kepergianku dari istana, yang menjaga dalam kedaton selama itu adalah Dinda Jayaprana sendiri. Benar, Kanda Prabowo. Nah, aku kok lain sekali perasaanku. Kenapa, Kanda? Kenapa Dewi Ranggasari tiba-tiba hamil, sementara aku sudah lama meninggalkan istana dan baru pulang? Aku tidak tahu, Kakak. Memang aku yang menjaga istana ini. Tapi aku tidak pernah. Apakah Kakak menuduhku? Karena aku sangat-sangat tidak terima hal ini. Pertama, aku sudah meninggalkan istana. Kenapa sebelum aku pergi dia tidak hamil? Sekarang, setelah aku pulang, dia hamil. Lalu siapa yang menghamilinya dia? Aku beribu ampun, Kakak. Aku benar-benar tidak tahu. Kamu, Dinda, yang menjaga dia di dalam kedaton, bahkan di dalam kaputren. Memang saya yang menjaga kedaton, Kakak. Hah. Sih, apa nih? Coba. Selama ini yang selalu mendampingi Dewi Ranggasari bukankah Jayaprana? Memang iya. Coba. Alas, coba, sini. Ampure. Sini, sini, kamu sini. Ampure dateng lagi panjang busur. Kan pernah ada munggah. Nah, benar kan? Jayaprana yang selalu menemani Dewi Ranggasari? Betul. Kamu juga betul. Mbak, nane tidak si malah pengakal nih. Apa kata? Memang hamba yang menjaga kedaton ini. Tapi hamba tidak pernah berbuat yang Kakak katakan. Ah, aku tidak yakin. Kakak, bagaimana ini, Kakak? Jelas-jelas kamu yang selalu menjaganya. Kenapa sewaktu aku ada di istana, dia tidak hamil? minggu. Kenapa coba? Tiba-tiba diambil. Aku berani bersumpah, Paman. Eh, Dinda, kamu jangan mengelak. 15 tahun loh, dia tidak bisa hamil. Dan sekarang baru masuk 16 tahun, kok tiba-tiba diambil? Saya tidak tahu, Paman. Kenapa kakak ipar? Mungkin Jawab. Jawab dengan jujur. Semua para penggawa istana mengatakan, Dinda Jayaprana selalu bersama ke mana saja. Ampun, Kakak. Hamba berani bersumpah, Kakak. Eh, jangan ucap sumpah dulu kamu, Jayaprana. Ayo kamu jawab jujur. Benar, Kanda Prabu. Hamba tidak pernah berhubungan sama dia, Kanda Prabu. Tapi apakah tadi dia adik ipar saya? Coba jelaskan, kakak ipar. Aku tidak pernah. Aku tidak percaya, tidak percaya. Baik. Kenapa Kanda Prabu tidak percaya? Kan Kanda Prabu baru 2 minggu di sini. Nah. Karena saya baru 10 hari saya meninggalkan. Tadi dia bilang 1 minggu. Sekarang kamu 10 hari. 1 minggu itu 7 hari, goblok. Tapi Kanda Prabu. Tidak ada tapi-tapi. Aku tidak bisa terima ini. Bagaimana ini, Dinda? Aku juga tidak tahu, Kak. Jangan-jangan kalian memang bermain serong di belakang. Apa, Kanda Prabu? Tidak, Kanda Prabu. Hamba tidak pernah melakukan itu, Kanda Prabu. Hamba tidak pernah berselingkuh, Kanda Prabu. Baik, jika memang kalian tidak mau mengakui perbuatanmu, aku akan panggil paman pengasuh di sini. Silakan, Kakak. Dia yang akan menjadi penentu nantinya. Silakan saja, Kanda Prabu. Yang bisa menyimpan semua rahasiaku dan juga kamu, Dinda Jayaprana, adalah mereka berdua. Awas, kalau memang benar kecurigaanku ini, Dinda harus bertanggung jawab. Baik, Kakak. Silakan, mungkin Dinda yang akan menjemputnya. Ampun, Kakak. Mungkin hamba tidak sanggup untuk menjemput paman pengasuh. Bagaimana kalau Kakak perintahkan? Baik, kita berangkat. Kamu kita paksa juga berangkat bersama-sama panggil paman pengasuh. Silakan, aku tidak mau ada kata-kata tidak. Silakan. Ampure, Datuk Kaji. Panjang ni kaji ni melengok, bang. Celongong, bang. Entok panjang kaji ni ke kaji, bang. Nggih, para raja kaji. Lamun menurut panjang kaji ni ke ampure, tiang telah manuk. Lamun semini ampure kaji, tiang bani tanggung jawab. Sekolah kita itu. Dan sendeq salaq niki tiang. Sila, lamun tetu, malah nike pendapat pelungguh tiang. Jauq, perisaq sepucuk emas. Berembe? Baik, tapi setelah paman pengasuh hadir di sini. Oh, nggih, Mas. Mari. Lamun nike, jauq, ngantuk. Baiklah, hadirin sekalian, berkudalah sejenak tiada persidangan di Balai Paseban Agung. Karena ada yang belum hadir di mana persidangan akan segera terjadi, yaitu Paman Pengasuh Ijos dan Kebung. Baik, aku akan segera panggilkan, yaitu Paman Ijos dan Kebung. Paman. Iya. Kenapa sampai sekarang kamu kedengarannya masih tidur, Paman? Sudah ke mana kamu semalam, Paman? Sehingga sampai sekarang, Paman, kamu tidak mau munculkan diri kamu di sini, Paman. Tapi itu yang terlalu berkelana dulu. Tidak apa-apa. Saya kamu tuh. Apa, Paman? Saya kamu. Aku, Paman. Aku ditugaskan sama Sang Prabu, Paman, untuk segera menjemput kamu supaya hadir di mana persidangan Sang Prabu akan segera terjadi, Paman. Jadi aku persilakan kamu untuk segera keluar, Paman. Ya, baik, baik. Bilang saya ini. Apa nama? Aku perintahkan kamu sekali lagi, Paman. Oh, jadi begitu caranya kamu untuk menghadap sama sang tamu, Paman. Sudah, Paman. Tapi aku minta kamu supaya dengan aku sendiri, Paman. Ayolah, Paman. Tidak, Paman. Ini betul-betul aku sendiri, Paman. Awas, ingkar janji meno sendiri, mesaq-mesaq mulih bareh. Awas, pendamping betul. Tidak ada, Paman. Ini betul-betul aku sendiri di sini, Paman. Oleh karena itulah aku bagi kamu untuk segera keluar, Paman. Coba naik ke tengah suara dulu, mun mesaq mejatuh. Ada saq yakin dan percaya. Oh, jadi kamu kalau sudah dengar aku, Paman, kamu akan tahu siapa aku, Paman. Aku luwih raos karena keninan. Yakin percaya aja. Baiklah, Paman. Kalau begitu, aku minta kau supaya segera keluar, Paman. Satu ketika aku nak bertemu. Paman? Aku tiada di sini. Hai abang, aku sudah lama Baik, Paman. Kalau gitu kita segera kamu segera keluar, Paman. Baik, Paman. Aku selalu sabar menanti kamu supaya datang di sini, Paman. Tidak apa-apa. Kaji Raden. Tunggu segera, aku perintah kamu supaya cepat keluar, Paman. Ya, teks aku dulu. Baik, kalau gitu kita segera, Paman. Sekarang balik lagi, Raden. Silakan, Paman. Kita dulu kembali dengan ini. Baik, Paman. Silakan. Baik. batu araq jemaq gawaq leq tengaq-tengaq ni, nah. Tadi pas mujur, malah tentang depan. Kalian satu, dua, tiga, empat, lima. Orang-orang jahat semua. Yang pegang kamera, ditambah satu lagi. Icot jari salah jari, pelocok kotak. Nia pade mau keter. Dengah bae deh sebiji roh. Sabar. Selamat malam. Selamat bedait. Leq Dese Gelanggang ni. Deneman oleh lalu. Mohon maaf lahir dan batin. Minal aidin wal faizin. Ya. Gagah icot ya. Ini lantok. Tahu ada tangguh. Malem mene. Malem mene icot malu. Miu. Besok wajib you naksir I. No time for love you. Ngono dia cilik, ya. Jangan lain ke malem, lain ke jelo. Goyang ke jelo, mau mamdai ke icos dulu menyan deh bedai. Icos garap kembali. Paling setahun doang. Ketika melanjutkan permainan, uras maaf, beribu-ribu maaf, sisi lepir aku tiang. Kelebihan jaga, ada kekurangan jaga. Dan anu cara tiang, baik maupun guru-guru tiang, lulusannya maklum. Sengaq icos, wah toe, wah toe. Dait sekahe-kahe pemain-pemain saq araq leq Gagar Mayang grup niki. Ie salah malae jage laq tetep bae. Sing wah berubah. Laguq bes Gagar Mayang. Nah, sendin panjang lanjutan permainan tiang niki. Ya, tiang anu julu nggih, dateng boyaq sampe no. Nggih tao. Dengan tiang campur si balek, dateng balek. Marlina sayangku. Ayo, sudah, one sudah saya berkenalan sama saudara, saudari adik Ida yang tercina. Marlina, di manakah dirimu, Marlina? Aku babak belur di belangen. Cukup bau bedait tadi. Oleh yang pada diri ketika bau bedait. Ade, di mana taunya? Saya sudah datang tahu makan nih. Mai, dia tahu. Ini, dia tahu jago pucu tuh. Pegerok, dengan jasa di sini tahu, no, dari itu dia pucu tahu. Inilah gotong royong batu gelanggang. Angkat teno. Tidak ada. Yang penting niat tercapai. Oke. Kawan. Iya, lain buat dia datang-datang ini, banyak penganggur, para botek dia main. Apa? Mereka di Magawa, maka main doang, kan, rasa. Ya, bener, ngantel, sih. Bener, masak, aku lagi ngeprong. Masak, ya, tahun lalu. Iya, iya. Ya, apa? Ya. Deh, bilang. Deh, telang, arane ndak beli kaboyang. Keluar nomor itu dokter. Nganyut menghayal. Adi. Marlina sayangku, aku Aku bersemangat main di sini karena diri. Oh, berkelana. Berkelana taoq, nggih. Berkelana ndeq taoq makan di banding pilih itu, no. Iya, Wanda. Ya, gila aja. Eh, neneq kaji telang arane. Yo, yo, dulu. Ini kan lu kudu bilang kan tukang dulu ya. Oh, tiada berguna. Betul. Kenapa? Makan kerupuk keluar. Ingat yang berkelana Margiana. Ayam. Margiana, oh. Margiana. Awak Raden. Margiana, deh. Margiana. Jadi, kenapa kokoh leman taek kan ni? Eh, bagus. Ambil leman baru. Kokoh. Kokoh, saya kajian bertingkat tu. Saya kajian bertingkat tu, kokoh. Dia kagum apa teman-teman ni, si ugama. Masih dibilang balik satu. Masih nengah. Aku doang sebalik leq parlimen itu lah, kalau kau ke bawah. Ke dalam nembak. Senyum pada di dunia. Kau gadis pujaan hatiku, sayang. Nenek tahu koslet, bareng. Peles pada peles. Ini ada peles, sekarang pada mama dah beraya. Dia datang mah. Deh. Ayo, sayangku. Mari kita berkewah. Sama gawang sapi gorok, ini gorok bebek. Ini bebek kene ngamba wae lo, no, jadi rantengnya. Kejenak penyenger. Puasa. Kalau udah kenal dengan odo, bukan agene. Anak-anak, wah. Mekewoq dane, mekewoq anune. Kewoq anuan. Saq meno lalo saq terekek. Apalah Kunjung Raden, sampai Raden. Awas, saksikan dulu yang penyanyi. Terusan dia makan menu. Aku gawean ni. Aneh, aneh. Bukan penyanyi itu, penyanyi, penyanyi. Aneh kemoyo aku. Iya, tidak takut. Aneh apa? Aneh sogol. Bisa enak ini. Aneh. Tahu tu nyumping. Nyumping kan aku. Aku. Bagaimana Marlina Beraya? Ini kan bos. Itu keluar, keluar, pelekong belake, mesti kata tebing, pelekong belake. Sasar hidupku jauh sengsara, masih kecil. Tahun 2021 generasi Sembrono, main manja. Pulang angin putar dari pikiran. Bisa jadi. Maka waktu kami saking gunungan, tengane mungkin manggih. Apa? Cara paman bangun aku, aku putih ini lui. Hei! Ayo, apalagi naik burung kayak ijo-ijo ini, bener, Ki. Paman? Ini embengan doang. Loh, aku perintahkan. Nyadu macam mana, Pak? Bagaimana ini? Tidak bocor lengan lagi, Bang. Mago, Raden. Raden mago ini anak ini. Tidak bocor lengan ini. Mago. Ayo, ayo, ayo. Bapak? Siko dia aja hari ini mago. Pura-pura kan itu ya. Aneh. Sudah, sudah. Ci, ci. Angkat kan tadi. Aku perintahkan kamu di sini, Bapak. Ya, nak belum iya, pakai beli. Aneh, kenapa nanti? Bapak? Apa kamu tidak mau bela aku, Bapak? Anak ini enak. Kurang ajar. Oh, pakai tisu, pakai tisu, coba masuk. Hah? Hei! Oke, oke. Oi, dia ujang ni, dia, dia. Dia, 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 ujang ni. Ujang. Ya. Hari ni. Jadi, kenapa kamu bangunkan orang? Bang, tak getih pada lain. Itu orang tidur. Mau berselak dapat. Jangan bangunkan orang, Bapak. Ya, ujang ni, dia. Itu mana? Hei! Mana di sini ada gembel, Bapak? Nasi mana ni? Rumah gua doang. Mau bergerak suruh sama peleng. Anak dia lagi enak tidur, Bapak. Kenapa kamu bangunkan, Bapak? Tadi pada magang merebut, mungkin pada magang. Patah lalu. Tuh, dekat tuh. Aneh-aneh. Rindu kanakan kepala ini baru kanakan ini. Halo, ke. So. So. Tanggung, tanggung. Jauh ya, ke, ke, Aduh, sambil. Sudah, Bapak, sudah. Aduh, ini. Yang mana, Bapak? Masih bawah umur. Yang mana, Bapak? Masih bawah umur. Yang ini, Bapak? Coba kamu baca, Bapak. Makanya kamu yang Bapak. Apa? Di mana mau sekolah SD, masih bawah umur. Apa kamu sudah tanya sama dia, Bapak? Uang ketua lagu. Demam. Nah, kalau kamu belum bertanya sama dia, Bapak, tolong tanya dia, Bapak. Silakan, Bapak. Sekeq, nunggu sekeq, pilih dari. Aneh ni getau. Lagi, Bapak, mau satu kali, Bapak. Silakan, Bapak. Saya ketua ni. Pakai ini, Bapak, kalau tidak mau bicara. Ndeq ketua ni, no, ni, ni, ngamun ni. Terus, apa dia bilang, Bapak? Dia tahu, setengah ni dia jaga, setengah mamun. Lima wayah nak datang sekolah. Aku mau dengar sama Bapak. Aku penasaran, Bapak. Ini dia nak belum lupa. Mana ni, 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 kan? Sudah. Kasih batu dulu. Gedung-gedung dalam hati. Dia pun penerus dari Mako. Sudah, Pak, sudah. Berhubung aku sudah sangat lelah sekali mendengarnya. Kamu mau dengar atau tidak, Bapak? Leno, Bangku. Yang mana, Bapak? Marlina. Apa? Marlina, sayangku. Itu pacar kamu, Bapak? Pacar tiang, aku masih berselewanan, aku. Tiang yang milih dia, dia milih dia, milih tiang, dia ketawa. Benar begitu, Bapak? Paling kaji bodoh pun, anu, paling kaji bodoh beliau. Coba panggil dia, Bapak. Marlina, di manakah kau? Aku sangat cinta padamu. Siapakah namaku? Aku cinta padaku, siapakah namaku? Karena kayak janji medasan, medasan. Benar begitu, Bapak. Iya. Coba, coba, coba. Saking apa cintanya, Bapak? Coba putar dia, Bapak. Sayangku. Ini kebang nih, pada cemburu Mardiana. Siapa? Mardiana. Baik. Kalau memang kamu tidak berani, Bapak, singkat waktu berhubung, Bapak. Iya, iya. Ini sudah malam sangat tinggi sekali, Bapak. Menasa napi gawe ganti. Begini, Bapak. Menasa. Tenang bae, tenang. Mana-mana preke. Dengarkan aku baik-baik, Bapak. Nggih. Guna aku panggil kamu supaya hadir di sini, Bapak. Nggih. Karena Sang Prabu akan segera. Dua menit. Hei! Bela sih, dua. Nanti itu, Bapak. Oke. Bapak. Aku diperintahkan sama Sang Prabu untuk menjemput kamu, Bapak, supaya hadir di mana persidangan Sang Prabu. Weh! Belum. Sudah, sudah. Aku ditugaskan sama Sang Prabu, Paman, untuk menjemput. Aku rakyat, Raden. Kamu mau dengar tidak, Paman? Dia itu orang masih ngantuk, Paman. Bukannya minum, Paman. Tapi dia Mau dengar, Paman? Coba ngipi. Cepat arah subuh, melok mati. Sudah, Paman, sudah. Sekarang, singkat cerita, Paman, aku lihat cuma kamu saja di sini, Paman. Apa kamu tidak punya adik atau kakak begitu, Paman? Nggih, betul, kaji adik. Terus? Tiang balik leq langgang, leq berkelana. Terus? Ie balik leq ayaq embem. Inaq leman mandi. Baso mandi saq lime amaq nemu. Siapa? Adik saq lain amaq bareng inaq, laguq ie jari amaq. Benar begitu, Bapak. Jadi aku tambah penasaran saja dengan pembicaraan itu, Bapak. Nah, kalau memang demikian, Bapak, kalau benar kamu punya adik atau kakak, Bapak, jadi aku persilakan kamu segera berangkat menjemput kamu punya adik, Bapak. Kalau gitu, silakan saja, Bapak. Ayam bung, ayam bung mewah ati. Bung. Baiklah. Mangga cepat lalu. Apa jadi yo? Oh, tiga baru nak 5 kuintal mau begabah. Wah. Gabah tu kanggo celuk. Baru bulun maraq dulu. Dengan sapi jago tangan dan luas sombong lalu maraq kau. Jok, jok, dah, jadi sombong kena awak-awak aku. Gareng otak ya, gareng. Ane nyawak aku lain. Kok kurang jadi saguru-guru sedut. Apa gitu? Oh. Nanti ya. Boleh. Boleh, jauh. Jauh tua. Kalau aku berkelana, tiada martabak itu. Hah? Martabak. Gunung Sekolah, dia sembarang martabak, jelas. Kalau beda martabak, baik. Gunung Sekolah. Oh. Dia TikTok. Cara nani TikTok. Oh, cek lagi si santen ngeno, TikTok. TikTok. Angkat. TikTok. Nani dengan TikTok. Hai, kata-kata. Hai, hai. Ani, barang deket, adik bakar dulu, Mas, itu demak. Kemudian ganti, ya. Kemudian kau. Apa? Oh, anu, celang-celang pada menghindar. Ayo, Imbong ate. Beda kau. Semakin sudah. Ada. Semeton aku kance kamu, Ade. Ora kakak-kakakmu. Orang TikTok. Langsung para jaja kameramen dan baru. Sakit nganjong, kodek. Gelap, gelap, gelap. Ya, gelap. Pagar, mana mau takut? Aduh, penakut tamparan lu. Ah, Raja. Aku, Bang. Pulang ke rumah. Angkat gelang-gelang, Bang. Kau 10 kali mau yang 10 kali kamu. Hai, salah. Ongaq. Nah. Mantap, bawa dong, bantu. Ini menit kan, Kak? Apa lagi tadi apa sini? Nah, dia ni pulang ke pelanggan, bila mau. Satu. Belum boleh tahu kalah-kalah. Kak, ngoneq-ngoneq leq lempeng, malu rono kamu sing kuyu. Lah, lah, kena kok, kena kok Roma. Lempeng gede, ikang Paudi. Wah! Beli dulu. Haram, Kak. Ganteng baru Hanoman. Inget masa lalu. Wah, tetina Bapak Albert di Belanda. Nah, dia jari jos, aku jari atasan. Aneh, Indo. Apa jauh ni? Amakus. Aneh. Dia kali raja, nenek. Kain masuk ke diantar. Itu dia raja kesekat. Hah? Loh. Oh, makan bekeru-keru waktu. Cawe aman ya. Dia mati tidak, ha. Saya pimpinan di sini. Kamu sekarang jadi bawahan saya paling bawah. Saling ngerti, no? Bisa jadi bawahan malik. Iya, dah, baru, no? Awi, lima kali waktu yang begitu. Paman, sini. Sini. Kamu tidak mati. You know? Mele nyampah lemaq lemaq. Dia nyampah yang boleh. Oleh wong belum, namun mesti setiap saya jadi raja. Jangan risau. Eh, apa yang bercerita tempoh-tempoh di aparat? Mana orang empoh? Panggil. Saya tahu. Jadi, kawan datang mau haji selima mana lu? Bu, bu. Asik, kita kepengen itu jadi nane. Tadi sembih di bawah kolor nano, apa dong kembung. Mau Teluk Langar, mau Topet Langar. Ewan ke Bali, alhamdulillah. Mana mutelah. Kembung. Maliknya nanti ya. Hei. Teknik bukan. Sama tadi mabuk, awas. Bagaimana, Bapak? Wah, tadi amanang rahayan-rahayan. Terus, mana hati kamu, Bapak? Iki saudara Bupala. Kepala ngen malik ngen nemu tele. Yang mana, Bapak? Nah, bekelubur niki. Salah. Benar begitu, Bapak? Dibanding kaji syukur. Baik. Jadi, mana adik kamu, Bapak? Adik kamu, Bapak. Ini, ini. Araq dengan sempaita ni kakaq koat girang peneng uni. Apa? Epil girang peneng kakaq. Ini obat atau apa, Bapak? Obat, iya, girang peneng kakaq, girang penyakit. Aku ubat penyakit, dia tahu tolong, ngalaq. Iya. Ngalaq kakaq. Oh, legeh, peneng, coba ngalaq. Aku tidak sakit, Bapak. Ah, dia sakit, ini sih, dia lemah, no. Masih wadah apa jadi? Wah, anu ni, kuda siling ni. Meja lamun iya pinaq no, ah. Luar negeri maupun dalam negeri. Harus di manusia meja ni pun pegawai. Bagus ya, Bapak. Coba ngerade. Marapil niki ya tepelon. Selaku masjid. Beng bae pengumuman innalillah. Mate ngaken doang, ndeq nasehat. Dia orang sponsor. Kan ini apa, Bapak? Tidak ya, Bapak. Dia bongak, dia orang sponsor apa ni? Nasi muni nyangkung ya, Pak. Dengar ya, orang sponsor. Silakan, Bapak. Ya, ini amat saja. Sai saq bedoe bije sakit, silaq beng bije jari pelinggih nginep oat niki. Insya Allah, bije jari pelinggih. Oh. Satu, lamun minta marah menu. Keperling. Cinta apa lo terus iya. Ane muka dia orang gugur, bae. Apa benar ini adik kamu, Bapak? Iya, lain apa? Benar kata aku, Dek? Dia ngangguk tapi iya. Benar itu adeq kamu, Bapak. Weh! Benar itu adeq kamu, Bapak. Hei! Apa kamu gendong, Bapak? Hei! Lagi-lagi kamu bilang baso, Bapak. Adikmu baik-baik saja, Bapak. Kerupuk kamu itu hampir aku gendong. Lagi aja, Bapak, ngene, ngene. Hei, kurang ajar sekali kamu. Kenapa kamu melakukan lidahnya, kan? Iya. Tepung aja, iya, ngene aja. Kamu juga, Bapak. Rupanya kalian berdua sangat jengkel sekali, Bapak. Sudah, Bapak, sudah. Sekarang kalian berdua akan kuhukum, Bapak. Dengan enggak lalu teduh-teduh apa bilang ini? Dengar! Enggak. Sekarang kamu akan kuhukum, Bapak. Dan hukuman kamu ini akan menjadi macam kamu. Berani kamu, Bapak. Ini tahu bangun ini kamu. Cocokkan tumpi aku, sayang. Mari kakak saya sosokkan. Masih, kamu jadi lebih tahu. Tuh, kenapa kamu gitu kan kamu punya topi, kawan? Sing jodoh sama, jodoh cendek, jodoh sama meleku. Ini kita, Pak. Makan-makan cepat. Asalnya, Raden. Inilah kebesaran. Gila, Raden. Baik, Bapak. Apa kamu sudah dengar perkataanku tadi, Bapak? Hukuman kalian berdua akan menjadi batu, Bapak. Jelas, Raden, dihukum. Apa? Bukan bohong, bohong. Sekarang kalian berdua siap-siap, Bapak. Iya. Akan kuhukum menjadi batu, Bapak. Siapa yang menang, Bapak, akan aku bagi hadiah semua apa yang kamu mau. Pengantin. Baik. Sekarang, bersiaplah, Bapak. Ujar rinti-rinti, jadi di perahu. Jangan bisik-bisik, saya sudah tahu. Kau kata lama lalu jadi satu. Nah, sekarang, Paman, kalau orang jadi patung itu tidak boleh, tidak boleh bergerak, Paman, ya. Apalagi makan ini pisang, Paman. Tidak boleh. Bagus. Juga kamu, Paman. Kalau orang jadi patung itu, Paman, setahunya aku, Paman, tidak boleh bergerak, Paman. Apalagi macam pindah-pindah itu tidak boleh, Paman. Ya. Oke, karena sih, ketawa doang. Bukannya tadi kamu alasan apa, Pak? Tapi sekarang kamu pindah. Apa lu? Benar kamu, Paman? Bagus. Jadi kamu lolos, Paman. Kemana ini? Loh. Kamu bukannya janji kamu ada di sana, Bapak. Tapi sekarang kamu ada di sini. Kok bilang siapa? Bagus. Aku bisa mengatakan kamu lulus, Bapak. Buat pasu. Bukannya tadi kamu, tangan kamu ada di sebelah sini, Bapak. Bukannya kamu juga miring. Bagang ke semak kemari. Siapa yang bedakan kamu, Bapak? Hei! Nah, ini baru. Loh, lagi-lagi kamu ada di belakang aku. Aku lihat. Aku butuh kamu betul. Kalau apa-apa, anak penting kita masuk. Sudah, Bapak. Kamu yang salah, Bapak. Ya. Pakai ulang lagi, Bapak. Baik. Jangan merintih, jatuh di perahu. Jangan musik-musik, kalau tidak tahu. Lalu jadi batu. Eh, bukan itu caranya, Bapak. Hei. Apa? Kamu, silakan, Bapak. Silakan, Bapak. Tahu, mana raja saja kamu lengkap. Makanya aku persilakan kamu juga sekarang, Bapak. Ye. Satu, satu, aku buka pintu, dua, dua, ibu buka baju, tiga, tiga, gendong dari kamu, satu dua tiga, punya are baru. Bagus tuh, Pak. Nah, sekarang Bapak akan kutugaskan adik kamu untuk segera mengetes kamu, Bapak. Semoga kamu akan segera berhasil, Bapak. Silakan, Bapak. Mohon perhatian, kami dan singgaq pemantau kenaq tong paling beli. Ini untuk apa? Untuk mantok, bukan untuk dibuang-buang. Kamu pukul pakai kamu. Yo, suka-suka gua dong. Mau saya pukul pakai ini, itu kan pengetesan. Apa ini tidak akan bahaya, Bapak? Mau bahaya, mau penong. Yang penting saya menang. Baik, begitu. Silakan, Bapak. Apa nih? Wow, wow, wow. Boleh. Masuk. Marlina. Oh. Ayolah. Baik apa nanti? Oh, kalau ada sedikit. Pesawat bakso, pesawat Cina tuh yang beli orang ke Indonesia. Kapal perang. Oh. Indonesia mau. Kalau lagi jalan. Maka cocok kamu tahu nupuk kan. Aku tuh tabrak ini dari aku. Sudah, Bapak? Memang. Berarti kamu sudah kalah, Bapak. Memang. Bagus, silakan, Bapak. Ya, sih, ya, sih, Pak, sih, Pak, iya. Alah. kena dusi. Iya kan? Tengah, mikir. Berarti kamu sudah kalah, Bapak. Tapi kan lagu, minyak gunggung, main, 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 main. Coba cek sini. Bukan aku, Bapak. Tapi kamu bermain dengan adik kamu. Jangan peduli, mbe aman kan. Sekali harus menolongkan nih. Terserah itu apa bersih. Jalan. Coba iya lu, Raden. Bebae, tahu-tahu, ini nyelubung duit ini. Tidak enak nyelubung, Raden. Sekarang kamu sudah kalah, Bapak. Ya, Bapak, tak kunci mana lu? Jangan main-main, Bapak. Sudah, Bapak. Sekarang kamu. Coba, Raden. Kurang ajar, Bapak. Sekarang aku perintahkan kamu untuk segera maju saat ini. Coba, aneh. Aneh. Lo, Bapak. Sekarang tugas kamu untuk segera mengetes adikmu, Bapak. Oke. Silakan, Bapak. Bu. Kemudian nanti, ketawa-ketawa dengan menghadap ke Gusti Prabu. Gusti Mami Siratu. Mana? Pasukan. Ya, betul ini memakan-makan. Nenek. Pasukan. Yo, yo. Hadap kanan. Yo. Maka gajah kau ngicik ke meja. Mana kamu ada dari sini? Dan kanan. Gimana aja lah perlu. Ah, apa ya, ada, ada. Sama nih, malah peraturan BB, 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 BB. Yo. Goncang kiri, gerak. Kau tak bagus. Nasar, piara ruan. Baik, Bapak. Nah, sekarang kalian berdua sudah ada di sini, Bapak. Jadi akan kujelaskan apa gunanya aku kumpulkan kamu di sini, Bapak. Karena Sang Prabu, Bapak, akan segera mengadakan satu persidangan di sini, Bapak. Oh, Gusti Prabu. Apa lagi, Bapak? Tidak persiapkan persidangan. Bukan, Bapak. Sang Prabu akan mengadakan satu persidangan di Balai Paseban Agung, Bapak. Nah, sekarang kita tunggu kedatangan Sang Prabu yang mulia. Silakan, Bapak. Kalau begitu, mari kita segera masuk, Bapak. Mari, Bapak, lalu kita berjalan, jalan, jalan menuju.